Marsã rasem 63 bãnga tɩ yaa ne sũ-noog sẽn paam yãmb wotone wã sẽn kẽ ne télévision BF1 kibã la nanda tɩ m kõ vẽenem n paase sẽn kẽ ne kiba buud toor-toorem sẽn tar rũnã raara na n taas yãmba kiba zuraado. Mosã wã lebga bãadame sõor sẽn ta piswɛ la wɛla sẽn bẽed bãa ning b sẽn boond tɩ COVID-19 wala coronavirus Burkina Faso kaane la bãmb piswɛ la wɛ wã fãa pʋgẽ wã yãmb na mikame tɩ bãmb 63 ad bãmb yaa bãad-dãmb b sẽn tõog n sõd wogdg pʋgẽ bala yõ wã ad yaa vẽenemã a professeur Martial Ouedraogo sẽn kõ kɩba kɩtbã rũnã raara sẽn tũud b sɛk ning b sẽn boond ne farãnda tɩ point de presse de gouvernement wã ad yaa safan carton rãmb sõor sẽn ta kobisi la 50 le paase zɛlse ne kas ne rãmba la Edi Kɔmbɩogo sẽn yaa CDP wã taoor soaba rɩk wotone na n taas wogdg fãa nao loti nin-buiidã na n yɩl na n tõog n zab ne coronavirusã Burkina Faso kaane. Sẽn tũ ne gofnɛɛrã sɛka ne kɩba y kɩtbã a professeur Martial Ouedraogo bilgame tɩ mosã Burkina Faso pʋgẽ wã ad yaa ne piswɛ la wɛla sẽn bẽed coronavirusã wotone b le bilgame tɩ bãad-dãmbã sẽn lebg wʋsga wotone wã b na n reesa kẽrbã clinique la zene pʋgẽ wã wogdg kaane le paase zĩ-yã logtr yir kãsengẽ wã tɩ paam vẽenem n paase ne professeur Martial Ouedraogo. Sã yaa ne zaamẽ daarã coronavirusã bãagã sã n kẽ tõnd tẽngã tɛka tõnd paama bãad rãmb bãmb piswɛ la a wɛ la bãmb piswɛ la a wɛ pʋga neba a naase n maan kaalem la neba nu n sõoge pagb yaa bãmb pistã la a wɛ rõp yaa bãmb pisugbe la sã yaa ne tõnd sã n vaɩs n gesã bãad rãmba wʋsgo yii sɩngrã b sɩngrẽ wã yɩ waoodgo zĩisã yiibu zĩ-bɛda yiibu bãad rãmb wʋsg tõnd sẽn getã b yɩ ne bãmb rãmbã la ũnde me bãagã yika beene la ũnde nengẽ wã tõnd tõogame t'a a wẽneg n yals tao-tao sã yaa ne tʋʋmã wɛɛngẽ neb nins sẽn boond tõndã tõnd paama boaal sẽn na n ta yẽ wã yẽm na n togsa ne nasarende parce que yãmb ne m pa na n tõog ne moore 42 077 donc la yaa ne piiga n be telefõnã zugu n dɩkd telefõnã lɛɛrã nii fãa lɛɛrã nii fãa la b led taaba la wẽn-taasg ka ne rũndã wala beoogo b na n taa bãmb pisi masã n tõog n dɩkd sẽn na yɩl n tɩ boolgã paam n paam dɩk tao-tao sã yaa ne neb nins b sẽn saad n gilgd b n get tõnd bãad rãmb nins neb nins b sẽn n yel n paam b sɩɩsg ne bãad rãmbã la b na n pa bẽedẽ tɩ tõnd gũusd tɩ b na n wa bẽ wã yaa neb neb pisnii la a yiibu n saad n gilgd n get bãmba la yãmb sã n na n dɩk ned pisnii la a yiibã n ges neb koabg la pisnu la a yoobe la tɩ rame tɩ bãmb b yiibã b yita b yiib yiibu neb a yiib fãa na n yã neb pii la a naas raara yembre donc yãmb me ne tʋʋm na sẽn yaa to-toone la sã n yaa ne tõnd sẽn kẽnd n nedgd wa nebã zagsã wa bãag sã n zĩnd be tɩ tõnd tog n dɩk bãadã wala a zĩnda tʋʋm zĩigẽ wã tõnd tʋma zaamã aéroport international de Ouaga la tɩ kẽngme n tog n nedg assemblée nationale la tɩ nedg zags sẽn ta bãmb pii la a naase la leb n nedga clinique a yembre la sã yaa ne b lab n le sʋka tõnd me tõnd maana wãna tõnd maana tɛs rãmbã wãna tɩ tõg n paam bãad rãmb piswɛ la a wɛ wã tõnd maana tɛs rãmb bãmb koabga la pisnii la a yembre n na n paam bãad rãmb piswɛ la a wɛ wã la m leb n tẽedẽ tɩ sẽn lebg wotone n tɩ lebg rũni yellã tɩ tɛs rãmbã pa sekdã yaa sõma tɩ nebã maan gũusgu tɩ pa nebã fãa n tog n maan tɛsta ye ned tɩ sɩd maagd yĩnga n bale n yaal n tõog n maan tɛstã. Coronavirus sẽn paam n kẽ Burkina Faso kaane wã bãng n sã tɩ gʋvnɛrã ket n bee gũusg pʋgẽ sẽn tũ ne sebr ninga ministère ninga sẽn gɛta transport a yɛla sẽn yiis na n taasa nin-buiidã sẽn kẽ ne no-kẽndr ninsã bãmb me sẽn tõog n dɩk na yɩl na n paam n zab ne COVID-19. Yãmb na mikame tɩ Burkina Faso pʋgẽ wã gaa dãmbã ka na n le tʋm wa sẽn segda société de transport dãmbã segdame n yalsg tʋʋm buud fãa sẽn kẽ ne voyage rãmbã wɛɛngẽ tɩ bala a raa sõngda wʋsg bã-kãngã zabrã pʋga. Yaa wala yãmb sã n ne wã société de transport dãmb kẽrb sakame n tũ gofnɛɛrã no-kẽndrã la bãngẽ tɩ neb me n be b toor ka be ne gofnɛɛrã no-kẽndr ye neb n ket n daar b bia rãmbã n tar tẽebo tɩ bãmb na n yɩ voyage sã n yaa ne Wedrago Zakaria sẽn wa wogd kaane na n wa kʋʋrã ad b yeelame bala tɩ yaa tɩlɛ tɩ bãmb lebg bãmb sẽn yɩɩ wã b tagrame bala tɩ gofnɛɛrã no-kẽndr kãngã wã a ra ka naf n nin-buiida ye. Tõnd fãa n data ya laafɩ la ãmba sɩd-sɩdã yẽ tõnd kõensa wʋsgo wala sinon tõnd mengã yii ka n kẽng kʋʋrɛ bon fo pa mik ka ye b sẽn wa sik fo ka tɩ b fo yalem pa zĩnd ka ye tɩ b yeel fo tɩ fo pa tõe n lɛb fo n yii wã. Comment tu vas faire pour vivre? Donc yẽ fãa yelle yẽ mengã yɩɩda bãagã donc b sẽn pa ge yẽ solution yã mengã yɩɩda coronavirus. Sinon yãmb sẽn na n regl yellã sẽn pa b regl n tʋlg n tũ nebã me n tõe n kẽnd bãag yẽ ned pa tõe n gibg bãag bale wẽnd n golg ned quoi. Tõnd yẽ geta d mengã, on nous protège, c'est tout, mais le reste là ba wẽnd sẽn na n kõf tɩ fo voilà. Na yɩle na n paam n zab ne bã-kãngã Burkina Faso wã yãmb na mikame tɩ CDP ket n yik n yãsa woto ne kẽnkẽ zabr kãngã pʋga ne coronavirus b sẽn le boond tɩ COVID-19 a marsã rasem 11 bãng n sɛ yã tɩ a safanse kas ne rãmbã n le paase zɛlse la Edi Kɔ̃beoog sẽn yaa CDP wa taoor soaba ne poorẽ dãmbã rɩk n na n sõng wogdg noolo tɩ nin-buiidã fãa sẽn kẽ ne yolgemdã wɛɛngẽ tɩ bala Edi Kɔ̃beoog tags rãmba la tɩ na yɩl na tõog n zab ne bã-kãngã wã segrame tɩ yolgemdã yɩ ne ka fãa tʋʋmde. Bãaga la sẽn zoe n paam n kẽ Burkina Faso kaane segdame mosã tɩ ne ka fãa ninga karg n laagẽ na yelle tɩ Burkina Faso kaane tɩ bãagã ra le paam pãng n paas ye. Yaa rẽ yĩnga la Edi Kɔ̃beoog sẽn yaa CDP wã taoor soaba ne poorẽ dãmbã nedgd pãnga ne sags buud toor-toore na n yɩle tɩ ne ka fãa wʋm tɩ seke le paase ad b le rɩka no-kẽndre na n sõng neb ninsã sẽn vɩb noolo tɩ rãmbã pʋsẽ wã sẽn kẽ ne yolgemdã wɛɛngẽ bãng tɩ yaa safanse la Edi Kɔ̃beoog sẽn yaa CDP wã taoor soaba rɩk n na n kõ b sul kẽdbã taoor dãmba wala sẽn get b neb ninsã nusu sẽn ka tar tɩ b poorẽ dãmba le paase Kadiogo secrétariat général la tɩ bãmb me na n tõog n saa n pʋɩ safãnsã nin-kẽensã. Rũndã wã CDP rãmb tigsa taaba n bao safãnde n na n kõ tõnd responsable Kadiogo SG wã n kõ tõnd responsable chargé action sociale la kõ tõnd responsable des femmes pagba taoor dãmba ne jeune dãmba taoor dãmba tɩ b yɩ n gese quartier o quartier n boond tɩ non loti wa rãmba n pa tar b wã b tõog n kõ-ba tɩ bãmb me tõog n tek b nugu tɩ b sã wa na n yõk bãagame bɩ bãagã ra tab ye. Yaa tõnd me n bõosd wẽnd la woto tõnd me sẽn toela d woto ninga fãa tõe be tɩ sala-n-saar rɩta rẽnd paooda n yɩ bala la na wĩnga paga. Edi Kɔ̃beoog kell n bɛra beene na n kõ b tagsgo sẽn kẽ ne tẽngã naabã sẽn zẽgs koees ninsã n taas nin-buiidã na n yɩl n na n kogl nin-buiidã yõorã ne bã-kãngã. Tɩ président Kaboré tɩ tõnd tẽngã n ta woto wã tõnd t'a pa tar tɩɩmã da la d kell n zĩnd bala tɩ tõnd sagl taaba fo taab saglsgo t'a tõnd n na n ga taab to-to n vɩɩm to-to tɩ bãagã ra kɩ tẽngã zãng ye. Yaa rẽ la tõnd boond neb ninsbã fãa Burkina Faso nin-buiidã fãa bɩ Burkina Faso wã tɩ b kelg président Kabore sẽn togsã tɩ b yĩi na n kɩte tɩ bãagã le poorẽ. Yãmb sã n pa kelge n tẽ tɩ yaa reem bũmbu t'a wa yõk yãmba tɩ tũ ne yãmb yõore tõnd na n yãba d sũure. Yaa rẽ la tõnd yik woto wã yeel tɩ dal la b ninga fãa kell n kelge la b tũ b kelg la b tũ tɩ sã pa gũusi ka ne ka beelame tɩ bãnga kẽngã poore. Kũuna wotone wã ad yaa safãn kãg tõdame sõor sẽn ta 95 la CDP rɩk yã na n sõng noolo tɩ nin-buiidã zabr kãngã pʋgã. Kibɛr ninsãm sẽn dag n tar n na n taasa yãmba rũndã raara la wotone y na n le baoos Wẽnnaam n ges beoogo.